nâng là bao cả mình những khả Ang kay ko ari pon tay di nok cái bao hay rong khắp nông này no khay nhau ko tui habui ko ro to no ganti ro siba kya samui malia sai malia nok khara busak borok thong an kon gau de gatnya na sab borok aborok hai ko ni ham chu chong bayan ni sa ga borong ne al ka ka ni opra bayang na cái nó tabuk bao giờ có toni tòn ra khá borong de borong utai phungsa no ko ham la kya ta ong ko no tabuk nó rồi tong tong mana oza cái bao giờ có tong ma da ka jo tong mo lia ba ko hak le be ko ro se sok tong be ko ro sa le tong mai ta oro tabuk sek jora besek rok borok bang na ama ke phane ro oro de bang na le mi ja ma ta Semua 2012 Oma hayang itu Oma Sarawak satu itu karena semua pelatih gue nongkrong bayi. Tahu kan oh ini kan main mana ada siapa ni ama kan siapa kita pro siapa tapi pro setengah pro satu pelatih gue itu kan nongkrong mereka. apa bo bisiro ko nok bay mani 2012 teror rogongan kan nok bayar semua tabu bayar sel orang timbar itu ekbar sekolah ekbar tahu kuselo orang dua baran kamu timbar orang dua bar timbar sentang badan mangka kamu no semua kisah pasah orang bisnis enggak kayak kono itu sama nih tapi tiba kono mah hakelah semua normal ya ta nong kami or taksuk jora kai besek nok kelek kha wat ni tei tabu sih zora kelek khas amo dua besar pas emne ngetangga baru poribar dong mana aku pernah ngetangga kan baru le kasih kusu kok kita sini dong mah baru kan jaga roben roben kan kisah misal nong tang baca kamu nong kusu kok tang baca ba aku pelan dong baca ta nok rogo kangke mal mata rimani apa harap to iya aku rogo kosok baca ta pundo kaki kosok tang baca kon fan marak liya kita kelakeh kamu sorok itu siapa yang muda-muda agi no jasa ingma ba no so se jasa ba ke norok no tabuk ke boza ko toni tonjak tabu khai mandai nigal school to jab oro besek poribar tong na oh sini poribar sini tero poribar to sini para orang kasha sini grama tero poribar to ko tero poribar or tong kasha sini ro tero poribar tero tong lain kham para o to to kono poribar na tong lain mo tong ta tabuk suk jara je haste hafang tong nai borok ni thani baba hai choma choma ni tong borok sumu kisa naikol khaba suno ono jaga ro kono hano simisa beito thai tong nya ni jaga ro kono re khaba samani ta tabuk suk jara nong ni bagai tam ব্যবস্থা khai raja kha tabuk suk to suno kono ব্যবস্থা khai paya ko mane ko gram ni elakar ni ko sini ko ro leader ro khai nai thang pa kata ye borok to sawa no sanai sini lebar tong borok no sai nai no ni sawa ta emla semla ro no sai no ni sawa ta borok ngani parani ke to sini para khai balung baljung na ha ka yang borong ke kotor ke gari ke thang na hare chopayo kai nok lomba kya pokhire do aro thang ba kya kai jagar bo ko ba kya tat ke ba kya khetar bo har bole ba kya nong nogole khorok busuk borok tong basa bati rok khoboi basade basad abal karya sokat nok tong na kai sukai sukone
그 버사배 함적들이 전전아 갈라자 borok no ke biang oro hoja ka orda borok 너보는 그렇게 너보 더 그렇게 너보 없었네 아니요 이제 미쳐 박한테 팔이 나도 같은 너 못한 너 그녀가 안 들어 그 광고마기야 광고티 하바쳤다 송사이 나리야 너가 들어 가 나로 하마게 너는 너보 저기 하바게 그봐 와그로 때 영마게 와 마서도 먹고 kai bisung nok ro ko ba ke tilom kha nong paro 동네 영판이 넣고 가이 승리 뜻대로는 ko nananin para kha bobo hanja 말도 뭐 baldung Chừng này nananung ka bo kai mining kha nin nok ka bobo hain ka bela je tilom kha ka khung busuk nok bai kha nong ni ta busuk jora kebuni thani chuba so ba chuba nai rok phada phai ka norok no jaga o kebo o jaga o ta ung norok tong tong ma jaga o phai nyara nai phai ka norok no 나이네 그렇고 가야는 정문에는 흔들리고 뒤pe겠다 내가로 앞심이 sarje wati wama bai tilomui nok nukhung ni bororok o jaga phai tong phai mane koi poribar o jaga phai sok phai jaga মতো ন্যাচারাল প্রাকৃতিক দুর্যোগ কেমনি ইয়াদ করে হাসতে রোগে হাকত বাগত বাহাইন পৃথিবীও বাহাইন সাউথ আফ্রিকা আমেরিকা যত যেমন থাকি তামখাই ও উচ্চকাম জিনিস বাদে বঙ্গবাই 19 তারিখ 20 তারিখ 21 তারিখ তলানি বড় mandwi blokni bisingo kochokjak hari village committee ni bisik 100 family above to my total for like a tuta roboti hapka komalia lok sibakya mani sibakya aige no khayor mandwi girls school bhai botago moto bhai borokni dukho jorabo borokni bipod jorabo phanya nam jong edisi haponi musapon chubo chugli yako state government Kapsa jora antani khobo tomani block level village level joto officer ro demante bonglo help kai tomo chungbu sanai SDRF ni je rules tomani block bake 100% bin block ni ram mani kama kai musuk thike bufam nostong kai kheto nostong kai je nostong mani poriman no kusuk khoti inka 100% no khoti ni khoti puran mano 앞으로 너만 나가겠지. 짜릿하고. 뭐라고 작사층 가고 있던 뭐 뭐라고 거의 뭐라고 말을 뻑서. 그다음에 뭐라고 아까도 뭐 물집도 뭐 저라도 뭐 시그라도 한번 배우면 동물이야 미야 발봉을 하러 가리로 그림이 발봉이 뒤에 보고 거의 뭐라고 말이 뭐라고 시할 거기다.